Sehubung kakak batuknya udah 3 minggu gak reda-reda, udah berobat dan udah habis pula obatnya. Kemungkinan sih dari amandelnya emang lagi kumat. Nih kita beliin ini. Apa ini namanya? Alat buat uap ya. Terus ini air, nacel sebutannya, sama suntikan. Dan ini ada ini bisolvannya buat batuk bedak ya, karena batuknya tuh ungkruk gitu, berat banget. Ini kenapa disuntikan, karena buat apa namanya ini, takaran si ini bisolvan sama air nacel apa ya nyebutnya ya, pokoknya NaCl aja kayak gitu. Ntar kita eksekusi ya, lanjut di part 2.